Nggak usah yuk, Babe bisa kok. Tuh lihat tuh, bersih semuanya. Gak apa-apa. Yuk, yuk. Pak Somad, resign. Be, Babe tuh di rumah sendiri aja tuh gak pernah kayak gini, Be. Udah gak apa-apa sini, biar Ayu aja yang Nggak ngerjain. usah, biar Babe aja. Udah gak apa-apa sih. Yuk. Lu jangan nangis, lu jangan nangis. Utang bokap lu bakalan lunas, ya. Rumah lu bakalan gue balikin. Bokap lu, keluarga lu, semuanya bakalan gue pulangin, ya. Gue cuma minta satu hal. Lu nikah sama gue. Ya Allah, kasihan Babe. Apa Ayu terima aja tawarannya Mandala? Tapi Ayu nggak mungkin mengkhianati.